kuyambira lero mwadani anga onsoli pansonga penipeni, anatero Dorothy pagulu pa anthu wakukankha mkono wanga. Popita kumpira tinali limodzi, koma mpira utatha iye anabwerera ku sukulu yekha. Ndinayesa kumunyengerera kuti tikhale limodzi koma zinaliphirika. Ndimaganiza kutero ndimafuna kusiya kusewera timu yangayi, koma nditayang'anitsitsa ndidaona kuti kunali kosatheka kutero. Timu itsopano imandisowa monga momwe timu iliyonse imasowera zigoli kuti ipambane inzake, ndipo ndidali nditayipatsa kale ukulu wobaliza matimu onse moti panalibe timu imene sitinayitsotsombetse. Koma posakhalitsa timu yangayi ndi ya Dorothy tinayenera kumananso. Timu yake imapita kokalandira chikho ikuwanda matimu onse, nafe timaphophola mbali inayi mpaka kukomana mu chigawo chomaliza. Ichi ndiye chifukwa chake ine ndi Dorothy tinapezana kwa Liwengwa. Koma izi zisanatero panali chikonzekero choti ine ndi Dorothy tipite kumudzi kwawo. Ndinafunitsitsa kuti ndikaoneko, koma timu yanga inandichonderera. Kundigwadira kugwira nako mwendo kunandimvetsa chisoni. Mutu wa mbuzi ndi pamalo pokwerera basi. Ili pa mtunda wa pafupifupi mamayilosi asanu kuchokera Mulimbi tikamapita ku Mulanje podzera msewu wa Midima. Chakumwera kwa stage kuli phiri. Ena mumadziwa kuti limatchedwa Malavi. Msewu umenewo wati maphewa la phiri pang'ono pa stage. Apa ndi pamene ndimatsikira pochokera Kulimbi. Chamunsi mwa stage muli chisambanamwali, mtsinje uli chakumadzulo. Kuchoka pa stage pang'ono chabe kumalowera chakumunsi kwa msewu wa Midima chakumanzere kwakhotera msewu wina pamene pamatchedwa pa Chipilala. Patsogolo pa msewu umenewo timawolokera chisambanamwali pamalo pomwe mtsinjewo wakomana ndi Sendekwe. Mukawoloka nkupambana mudzi wa Mkwate ndidzakutchani andapondapo chifukwa kwathu mudzakhala mutapondako. Tsiku la mpira ine ndi Dorothy tinanyamuka limodzi kuti tikakwere basi. Timapita ku Kamuzu Stadium. Kutero ndidali nditathawa ku mbindikiro wa anyamata osewera mpira. Akuluakulu a timu yanga pondilengerako amati kunali kwabwino kuti ine ndi osewera anzanga tidziwane kaseweredwe tisanakomane ndi adani. Koma Dorothy anapangitsa kuti ndinyozerera muloli. Sinkadatha kumusiya Dorothy kumudzi nthawi yonseyo osamuyendera. Pa stage mbwe kufika tinaona minibasi ya gulu langa imapita kwa Liwengwa kuti ikanditenge. Nthawi yomweyo inatembenuka kuti tikwere. Kuli bwino kuyenda pansi sinimafikisidwa pa mpira ndi magudumu achidani. Munamva kuti anthu amukalabu yanga ndi amalinyiro osasenda kanthu? Anafunsa Dorothy uku akukoka tsinya kuopsa, uku akukankha mkono wanga kwina kwakundiloza ndi chala. Bwanawe dona yako ndi ululu, ikukana kukwera muno koma kulolera kuphwanyerere? Anafunsa mmodzi wa osewera anzanga omwe anali mu minibasi. Iwe uli ndi mutu wa mbuzeti, usandinyase ndi nkhope yosaonekayo. Ukandiyankha ndiye kuti ndiwe mbuzi, wati usandiyankhe ndiye kuti timu yako ndiyogona. Anatero Dorothy wamuyang'ana mnyamatayo momuderera. Uku nayenso akumuloza mwamwano ndi chala. Tsika, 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 ukathane nayo nyadzi pansi. Anakuwa ambiri mwa anyamatawa mminibasi. Uku ena akumukankhira mnyamata uja panja. Mnyamata sanatuluke anasunyiza luso lake la kugwirira pa golo pogwira mpando kuti asamutulutse. Musiyeni! Anatero mmodzi mwa osewera mpira kumbuyo. Nanga maaputiranji matendawa? Anafunsa mmodzi wa anyamata patsogolo. Wapatsogoloyo anayithamangitsa nkhani ngati anali ndi mpira kufuna kugoletsa. Nyamatayo anandiyang'ana. Hey, ndikudziwa nyadzi ingakuwaze mpama utapusa. Oho, ndiye chifukwa chake unathawa ku mbindikiro dzulo lija? Anandifunsa ogoletsayo. Bwanawe walowa mkati nkadalekeranji kubwera kuno kumudzi kuti usiku nkagonewa manda agogo anga. Iwe chikho sukuchifuna? Ndinafunsa. Siri ukambaza chikho, ife oweruza tikuona kuti mphwathuwe sudafike. Ukanali mjira. Ukanakhala wina, ukanayambiratu kufunafuna nsika wina chifukwa ukalu umenewu ukadzafika pa chimake sudzakumwetsa madzi. Ndinayankhidwa. Kwa ine ukunali ngati kulephera kugoletsa chifukwa zomwe ndinamufunsa sizimenezi. Kodi nyadzi imeneyi imakukonda? Anandifunsanso goli uja uku ndikuti ndizikhala pa mpando. Zinandinyasa chifukwa iye adaona kuti nkhani inali yosavuta kuyigwira. Nthawi yomwe anzanga onse mu minibasi adayilandira nkhani ngati mpira ndi driver yemwe adayiyendetsa. Izi ndi zotumidwa zamu wanthu. Chikulire changa sindidaone namwali woloza mwamuna ndi chala. Ndiye kudelera timu yonse. Chiyambire kuyendetsa nyamata sindidakomane ndi zimenezi. Tikanati sitikupita kumpira ndikanatsika kuti ndionane ndi namkungwi wakuno. Anatero driver. Wachiyani? Adafunsa ogoletsa uja. Amutengere namwaliyu muchisambanamwali kuti amupatse mwambo. Mwenso wachita zimenezi popanda kanthu? Awa ndi malodza. Kumpira sitikaphulako kanthu. Tidzikangosirira anzathu akusimbwa ndi chikho. Anatero driver mokhumudwa uku akuliza galimoto wakumuyang'ana Dorothy. Mawu anaziziritsa anyamata onse mu minibasimu. Sindidayankhe funso lokhudza chikondi cha Dorothy kwa ine.
kutero ku maganizo anga adali atandifikitsa kale ku bwalo la masewero. Ndimaganizira njira yomukhaulitsira Zanda. Uyu anali osewera mpira yemwe adaniwo adagula kuchokera ku timu ena. Uyu ndi amene adapangitsa kuti timu ya Dofe ipambane matimu ena nkukafika mu gawo la malechereche.